Vakaca ina dua na tabu vakaturaga. Lalagavesi. Au dra itiotio gone turaga Ratu Ca'au, a ivuvu ni vanua o Ca'audra. Dua wale a vatu ni vanua au sa mai lavata voli i matamu. Ena vuvale. Nu sa qalovi vakaca tu ina sabogi cacani. Au sa oto voli ga mai na loma ni vuvale i Lalagavesi ena veidolodolo tabu vakaturaga i Ca'audrove. Era sa dabe na mataniua ena vu ni soqo. A ra da vakavakarau voli mai. Sa dina vosa. Dou tu a veisau a gauna dredre cabeti. Ni vakacegu ni veiliutaki tiko a Alou. E maroroya vanua ena itavi ena ivalavala. Me ena dou sasarava tiko a gone turaga. E sabogi cacani. Ra liga ni veirogo na vanua. Ra dabe i Dauqu. Era mai vakadinadinataina. A vei a yaco tiko me baleta noda matanitu na mosi a tarai e munu vakaca. E tara tale ga loma ni vuvale vakaturaga i Lalagavesi. Ena ina i Ca'audrove ena veidela ni yavu vakaturaga. Na yavu sa mai tubera tiko oqo. E donu ina vosa mai lagi qai lalata loma ni tawaca vakaturaga i Lalagavesi. Dou raica ena yaga ina matavina'a ni sa tiko vakayalo vata veiwekani. Sa tautauvata i Lumutale. Na Lumutale qai lumutu ina loma ni vanua. Ena veibaravi vakaturaga. Raica ena irairai ni sa duatani ena siga e nanoa. Duatani e siga ni ua. Era marauta'ina. Baleta ena mositi ira vei a sa yaco. Era cola ena ivua, qaravi ena itavi. Ena vakaca nu sa sarava tiko ena mataka inu na loma ni tawaca vakaturaga. Sa emunu qalovalovi. Au sa mai laveta tiko ni ua. Era ni vosota ni sa lailai wale. Vakabauta ina qai maroi. A itutu ni tauveiqaravi e nona veivakaduci duadua ga Alou. Ena dolodolo tabu au sa vakacava ina. A qai sosora tu. Au tara tiko na amunaga, amunaga vakaturaga. Qalovi tiko ina na ilolo malumalumu. A cavoli mai na nodatou loma ni oro vakaturaga. Sa bogi caca ni ua. Au tara tiko na amunaga na yalodoa na vakaroro ena vu'udra na turaga na Prime Minister. Era dabe toka. Radini Prime Minister. Ira coco. A gone ni Ca'audrove sa ra tiko na loma ni vale ni bose lawa. Wili ina o Brigadier Naivalurua. Rau na boto na turaga na marama sa tiko na italai ni Alou. Dou tiko na turaga e valelevu e Sauula. Dou tiko na vanua, dou lai lako mai na veiucu ni vatu. O ga na ro ni matanitu sa via auta tiko na turaga Prime Minister. E varai ni tekivu toka ena nona dela ni vanua. Sa da vakavinavinaka vakalevu vua na Alou. O ni tawasei eda na duidui ni noda vakabauta, na isoqosoqo vakapolitiki eda dui lewena. Politiki sa curuma tu na dra ni oro vakaturaga Somosomo ena dua na gauna balavu sara. Digidigi sa oti qo sa rogo sara mai vei iratou ga na odatou nei Soula, ratou veiqaravi tale toka qo. Na yaga me cegu na turaga. Sa dodonu me ra sa lako mai o ira era gone sara. Kemudou na veiwekani na vanua vakaturaga e Lalagavesi. Na itavi ena qaravi tiko qai oti ga ni sa cavuka vata na icegu. Qori na itavi eda bolea. Turaga Prime Minister sa cegu vakavica? So na gauna e tou veitalanoa sa dau lomalomani e vakalevu. Ni sa sega na gauna e galala me solia vua na radini Prime Minister. Nodrau bula caucau sa via bula ga ni veiqaravi ni ogaoga. Ia vei kemudou odatou i Cakaudrove qori ga sa odatou itavi. Na turaga Tui Cau sa bale, Vuduva. E ga ma dou qai tovolea dou sivita noqu gauna ni veiqaravi sa oti e 40 na yabaki. E vovo toka ni dua e lako sivita ya. Ia, na veiwekani sa toka qo sa veimaliwai tu i ke na ira sa qaseta na turaga Prime Minister, ira era se qai curu mai qo. Ira gadreva tu na veivakadeitaki o ira qo. Vakadeitaki mai na vanua. Ena vei Brigadier Naivalurua. Ni sa viliwili e tu i Naitasiri. E so e nanuma niu veiwali tiko se qo e cavuta sara ga na turaga qo i Valenibosalawa. E rua tu mai ga na mata mai Naitasiri, qai munai ni sa tolu. Ia au vakavinavinaka ni lako mai mo nomu boi e sara. A balavu na nona gauna ni veiqaravi. Veiqaravi tu ena veiqaravi turaga. Dina ni tu ena ivakatagedegede ni veiqaravi vakamataivalu. Dua na iwase levu ni nona gauna. E yaga tiko ga ena nona vanua i Lalagavesi. Sega ni bau dua na gauna meda dabe, meda vakavinavinakataki ni ea. Brigadier, qo ga beka ga na vakavinavinaka nei Lalagavesi na nomudou veiqaravi tu. Eda na mai wasea e dua tiki ni cava ga eratou vakarautaka na turaga i Valelevu. Au nuitaka ni na vakayalovinaka ina. Sa sega ni rawarawa na noda itosotoso. Au na rai mai, kemunu na turaga, na marama i Lalagavesi. O ratou sa matata ni edatou toka i Cakaudrove sa toka qo. Sa sega ni dua se rua, sa lelevu. Qo sa bera ni wili tiko o ratou na vasu. O Lynda Tabuya e vasu sara i Tawai. Ia Liti e vasu toka ga qo i Navatu. De tu tale beka e so. Rairai ra sega ni yaco mai. Ni sa nomuni siga ni rai qo. Meda marau. Meda marau vakatautauvata. Dela ni noda marau, dau ni mataligoca na Kalou bula. E vakabulai Lalagavesi na veigauna sa oti. Sa vakabulai Lalagavesi tiko ga qo. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki, na loloma. Vakaqarailagi na kamunaga me vakalevutaki tiko mai na nona veigauna vinaka vei kemunu yadudua sara. Me a lougata tiko na noda ilakolako, na nodra veiliutaki na turaga na Prime Minister kei na radini Prime Minister sa tu oqo. E a lougata tiko na matanitu. Rawa ni dua na gauna vinaka me oti matada, meda vakanamata ina. Lomani eda vata tiko vakatautauvata na Kalou mai lomalagi qai tawasei eda mate. Mana. E dina. Au a mani ruguca voli a bulaga vakaturaga. A bulaga ni vanua. A bulaga ni vakamenemenei vakaturaga. A bulaga na nomudou veivakadeitaki vakaturaga. Vakarokoroko ena nomudou maroroya voli o veivakaturaga tale. A bulaga sa tau voli na loma ni vanua. Cauravou, veivalelevu, veilalaga, vei ira gone era tiko au e Saula. E vuvu ni vanua vakaturaga e Cauravou. Sa ciqomi tiko a bulaga ena yalo ro'oca, yalo do'a, yalo vakavinavinaka. Nomudou maroroya voli veivakamenemenei vakaturaga. Me yacova mai na gauna tou sa veimama tiko kina qo. Dina ni a kece vagauna. Dua gauna eda rarawa ina. Dua gauna eda marau ina. Tou mai veimama tiko voli e dua gauna. Sa vakaraitaka tu au mo dou veivakaturagataki. Vanua Cakaudrove. Ni siga rua. Au mani vaqara dina e lagi vakatamata sa tamata yani. Ni solia sobu mai Kalou o na loloma. O na veivakarautaki. Tubu vale vakalotu, veitakana mai na vuana. Liutaki eda vata tiko mada ga na Gone Turaga Jisu Karisito. A dei tiko mada ga o da veivakaturagataki ena veigauna vakaoqo sa tu mai na tabana. Ei, dina. O, qo, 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 qo. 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 Da. Kaca ni rarama tu o Vunilagi vakaturaga ni vatou lala vakavanua. Dou totoa vakaca tu loma ni vale tabu Lalagavesi. Vanua e dege vakaca tu ina i tito vakaturaga. Ena matana i lagi ni vurevure lewa vakaturaga. Kila vakaca o Alou mai lomalagi. Kila veitiotio vakaturaga e Viti raraba. Nomu tauena duadua Alou vuvu ni vanua Cakaudrove. Vakaca i Soulu Ratu i Cau. A dua vakaca vuna ga mai tuberi. Qasi vai tu e matamunu na sibogi caca vakaca ni ua. Vakaca ni nomunu rara vakaturaga. O sa munaga vakaca ni marau. Sa munaga vakaca ni ena solia vo Lalagavesi i Cakaudrove raraba. Ena cavo toso, cavo isausau. Ni veiqaravi ena veiliutai vakamatanitu ena noda vanua. Oti vakaca gauna ni veidigidigi. Rogoca i tutu ena macala ni veidigidigi ni Acivai. Dei toka ga. Ra vakabauta qase ni lotu era turaga ena marama ni veiucu ni vatu tabu i Cakaudrove. Ni na qaqa dina matanitu ni lewe ni vanua e liutai na gone tagane ena qoro vakarua. Ia ni yaco me ena ina sa levu e mami vakavinavinaka. Mami lolou e mami taca e cavuta vakavinavinaka vua Alou levu a dau veibuli. Ni yaco vakaca tiko ga lomana i nona lewa. Viti raraba e Rotuma vakauasivi na vanua o Lalagavesi. Ena gauna eda bula donu mai ina. Oti vakaca odratou veitalanoa sosouvou i Lalagavesi. E mai qaravi vakaca e dua solevu ni vasenugunugu vei amunuu. Amunuu cabeta i tutu doai ena liuta e bose lawa ni oda vanua munu ena sipika. Sa tevu tale ga odra lolo ena masumasu e talai ni Alou na loma ni were o Lalagavesi. Ra civi me ra itei ni rarama ena veimata vakabauta vaKarisito. Me ra lolo vai na siga vakaca ni ua. Ra lolo vai na ra tagicai na vua Alou. Me cabe mata ni siga mai na icabecabe ni siga ni oda vanua na sabogi caca vakaca ni ua. Me cabe vakaca ina e dua mata ni siga vou i Lalagavesi i Cakaudrove raraba. E dua vakaca mata ni siga ni veirogorogoci. Dua vakaca mata ni siga ni veidodoai ena veivakaliuci vakaturaga. Dua mata ni siga e lewa ga Alou ni tu ga vai ea. Mata ni siga ni veilomalomani ena veiauaitai. Maroroi e lewe ni vanua me ra o veitiotio vakaturaga. Oto ina veilumuti ena veiacivi ni Alou levu eda dau qarava. Sa dua vakaca munaga o mai tubera matamunu Alou vuvu ni vanua o Cakaudrove. Gone turaga bale, gone turaga levu, o weimami turaga. Ratu i Cau i Soulu. Sa ivakaraitaki tio. Dua iyau lailai sara e oto oqo e matamunu na rara tabu vakaturaga. Levu, levu. Sa sere vakaca tio mai na veiulu ucuucu ni vatu vakaturaga. Tevu sara mai na vua i cai ni omunu yasana. Mai Culevu mai vei ira turaga Vunivalu e Tawae. Auta vakaca sara ina vua i ra ni odatou vanua. Mai na vesi vei ira gone turaga Tui Wailevu. Ena tiotio vakaturaga taucoko sara au cavu baleta tio. Vosa ena amunaga ena iyau sa oto e matamunu. Sa ivakamamaca ni lawalawa vakaturaga. Naka. A siga nu cabeta ina itutu doai mo nu liuta ina vosa lawa ni oda vanua. Sa botea tu a loma ni tali a boi vakaca ni seni mosoi ni aco salusalu. Boi ni seni lagali ni loma ni vale levu i Lalagavesi ena itiotio vakaturaga. Ia sa yaco mai ena ina. Na itetevu ni nodra civi a gone mai na qoro vakarua me ra liutai na civi nodra matanitu. Nukacivi mo nu speaker ni Bose Lawa. Ena neimami rai era vakararai tu ena dua iloilo buawa. Se bogi caca vakacani oi, me raica ni virai o Cakaudrove i Lalagavesi, Matanavotu. Me sa raica duavata ni vanua. Duavata ni veiuca ni vatu vakaturaga. Me mami laveti Lalagavesi mo nu ceu duadua na iLagavesi ni veivakamenemenei. Kalou vuvu ni neimami vanua. Rawa vakaca me mami tu ni a tena tiko ibalebale ni yawa e nainai na vanua e sere vakaca mai ina. Tu vadromuca matanisiga ni ua me lai cabe i Banisaubolu. Na sega ga ni oti rawa a e tu ni me baleti kemunu na adi na taucoko. Ni o Lalagavesi vakaca e dua vanua turaga e vanua qaqa. Sega ni dau vadruai. Ia sega ube ga ni na vadruai. Amunaga e sere mai na veiucu ni vatu vakaturaga, na veitiotio vakaturaga, qo vakaca ga o munu amunaga. Balavu mai na vosa rai donu tu na qu valelevu vakaca i Lalagavesi. Vei munu a veimami gone turaga bale, turaga levu Ratu i Cau, i Soula, Kalou vuvu. Ni vanua Cakaudrove vakaca qai soso Ratu. A tarai tiko na amunaga vakaturaga, vakatabu ni vanua. Sa ivakaraitaki tiko ni vakamamaca vakaitamera. Sa mai tolo loma ni rarava vakaturaga ena se bogi caca ni ua. E tarai tiko na vuna na turaga Prime Minister, sa ra toa, Radini. Eratou na ministers, vuvu ni ministers sa ratou toa. Era lewe ni Bose Lawa. Brigadier Naivalurua. Keimami vakadrukai vakalevu ena yalo. Yalo vata ga na biuta ina na nomu digidigi vei ira sa ra toqo. So e lewe ni soqosoqo qo, so e lewe ni soqosoqo ma. Ni sa qaravi na itavi, sa ena ga dou vakaraitaka mai na nodatou vanua vakaturaga o Lalagavesi. Eda domo dua ga, eda liga levu tiko vakavinaka, eda veiboboti tiko na itavi bibi sa tu. Me rawa, me rawa vakavinaka. Kemunu na turaga, ena marama e Lalagavesi. Io, sa dina. Na gauna qo. Ena qai wewei ni dra ada tu na da gauna. Ia ni se tiko qo na turaga na Prime Minister, eratou na liga ni veiqaravi vakaministers, ena lewe ni Bose Lawa. Sa sureti kemunu, nu veitalanoa. Levu na ulutaga vinaka e tu meda na veitalanoa ina. Nu gadreva tu na lewe ni vanua, turaga na marama e Lalagavesi. E sori somi tu so munu vakatataro. Sa da rogoca tiko ga na itukutuku lako mai na newspaper, na walesi. Sa nanumi tiko me au mai na Bose Levu Vakaturaga, vakaviroci tale mai. Ena vakacava na vinakata? Sa ra na vakarau wavoki mai qo na liga ni veiqaravi. Me ra mai vakasokumuna na levu itukutuku ena cau mai vei kemunu, turaga na marama, lewe ni vanua. Me ra ni oti me ra na qai lai vakatulewa ina na turaga Prime Minister. se sa cava na ilawalawa vou se waqa vou ni Bose Levu Vakaturaga. Ucu ira vei matatamata tale eso sa da mai tu vata tu, sa ra wili tu me da veiwekani, sa da dua ga. Ena da tomo ni veiqaravi oqo era na nanumi ina. Au raica ni tawa toka na nodatou vatulolo ni ua. Levu vei ira oqo era sega ni kila vinaka tu na noda vosa. Ia sa na nanumi mai na veitokoni, na veivakadonui ni turaga Prime Minister, sa rawa meda na veitalanoa ena vosa vakaitaukei, ena na vosa vakaIdia. E rawa ni vakamatatataki vei kemunu na turaga kei na marama e levu sara na. E rawa ni vosa vakapalagi totoka. Dou edatou li na vanua ni vosa vakapalagi. Amu taladrodro sara, amu caca vuavuai, qai amu matailelevu tu. Qai wasea tale ga ira vakarorogo. Se veitalanoa mai vei sa lako qo, de dui vosavosa sa tu mai na iVolatabu sa tu qo. Ia au tara na amunaga qo na vudratou na itokani sa ratou toka qo. Ira lewe ni palimedi, lewe ni bose lawa, na iliuliu ni matanitu. Tara tu na vu'udra ena vakavinavina vakamuduo levu ena itavi levu nu vakaogai kemunu ina noda marama ena cakacaka ni liga levu sa tu. Sa nuitaki ni lailai yaga vei iratou na veiwekani ra yaco mai, vei ira era na wasei se ra votai ena cakacaka ni liga levu oqo, me ibalebale tiko vei ira ni sa cecere ni bula tiko dua na Kalou bula e qarava tiko Lalagavesi. E dua na ka e sakitaki na Lalagavesi, ni sakitaki na nona vanua, nona vu'u, se nona itutu. E sakitaki na ga na lagilagi ni Kalou oqo. Ena moica sanipepataki tiko na bula. E rawa ni rawa vakavinaka na bula vei Viti. Au rogoca ni munaka tiko vei Viti. E tautauvata ga sa na dau ni veiqaravi tiko ena vuku i Viti. E rawa ni maroroi Viti, ia tou na imurimuri tiko. Na vanua ga o Turani, siro lo vuki ca mai Tunuloa. O Tunuloa ni se qai buli ga o vuravura sa ena itutu tu ga ma sa oya tu ga qo. A tauca toka vua na turaga Prime Minister, dabe toka ena vale ni bose. Au mai taroga vei Turani, kilai levu tu na yacana Turani. Au kila vakacava niu qai wale toka ga qo, basi mai na vuravura. Ia sa dodonu na lomana me sa vakaraitaki na dai talanoa, dai tutu. E dina, baleta ni bera vakalevu na veivakatorocaketaki. Tou sa peresitedi, tou prime minister, tou minister, lewe vitu sa tu qo, ia tou na bera tiko ga. Tou itavi ga me tou veiqaravi tiko. Veiqaravi na vuku i Viti. Qori ga sa itavi i Lalagavesi. Mo bula vinaka tiko na turaga na marama ni Valelevu, Veisoula. Mo bula vinaka tiko na veiucu ni vatu. Dreve tu galugalu tu ina itavi na veigauna caucau. Me na mai baci mai vakadinadinataki toka na siga nikua. Bula vinaka tiko na italai ni Kalou. Erau sa qai veibo toka qo. e talatala quraqura toka. Baleta tale ga ni toka na tuirara levu. Ia ra bula vinaka na gonevuli. Bula vinaka na veiqaravi na matanitu, na yanuyanu o Taveuni. Ena vanua o Cakaudrove. Prison Officer, vuniwai, DO. Veitabana coco sara. E levu na gauna au sega tu ni dau cavuti. Ia dredre o Lalagavesi e vinakata me cavuta na yacamuni ena vakavinavinaka. Lomani eda vata tiko na Kalou na veigauna coco. Na qai tawasei eda mate, mana. Sa tavuli e loma ni vanua e Cakaudrove. I valelevu e Lalagavesi. Vei ira mo na rupi na au e Sovula. Ai vuvu ni vanua vakaturaga e Cakaudrove. Au vulaga vakaraitaki tiko vei au levu. Au vutauci na nomu vanua ena vuku ni tiotio vakaturaga. Au vutauci vakamenemenei. Au vutauci vakacerecerei. Sa vakauasivi na nomudou na maroroya. E veivakaturaga tale, vakamatalatai, ena bula, ena veisiga sa tiko. Au mani vakaraqi na ilailagi, kamunaga ni vanua o Cakaudrove. Vakatamata sa tamuga yani, se lesu mai o loma, loma. O na veivakalougatataki. Kalougata e ligamu tua marama na talitali. Dou gugutua. Dou sausausau. Ena vanua o Cakaudrove. Tuba lotu, me sau roma tou vanua na veiatu na basi a, na ena vanua. Dei tiko mada ga au me tou veivakaturaga tani. A soso voli a dra vakatau ena ni veigauna vovou sa tu mai mada mana. Ei, dina. Go, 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 go. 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 A vakaturaga tiko na noqu loma ni vanua vakaturaga i Cakaudrove. Ina noqu loma ni tiotio vakaturaga i Lalagavesi. Vaqura gone Ratu Cau, a rua vuvu ni vanua vakaturaga o Cakaudrove, Saula. Vakaturaga Umevu Raga, ina matanitu. Noda liuliu ni matanitu vakaturaga. O Viti e Rotuma, gone turaga Prime Minister. Sa dabe voli ena siga levu ni ua ena loma ni tiotio vakaturaga i Lalagavesi. Ina nodra loma ni vanua. Na qora vakarua. Vua gone turaga Ratu, gone turaga Tui Navatu. Tu vaka cavudraudrau ni vanua. Sa oto voli tawaca ena siga levu ni ua. Sa icavudraudrau ni vanua vakaturaga. Sere vakaturaga voli mai na loma ni vanua e drodro voli malua voli ila. Vakatuloa vakaturaga ena loma ni tiotio vakaturaga i Lalagavesi. Ena veivanua uci ni vatuqaqa ena loma ni vanua vakaturaga o Cakaudrove. Mami marau a lewe ni vanua. Ira dabe ena siga levu ni ua. Ira roova, ira doa a lewe ni vanua vakaturaga o Cakaudrove. Ena veiucu ni vatuqaqa. Nodra rogoca vakamalua voli a lewa vakaturaga. Nodra mai tio wawa voli ena siga ni ua. Ena vakayacora vakasenukunuku sa ena icavudraudrau ni sevusevu vakaturaga. Sa lailai wale sa cavudraudrau ni vanua sa isevusevu vakaturaga. Se ra vakaturaga tu ga mai na noqu loma ni vanua. Na noqu loma ni vanua i Cakaudrove. Nodra tiotio vakaturaga i Lalagavesi, nodra turaga veivanua. Ira sa dabe ena siga nikua, noqu turaga bale Ratu Au, a vuvunivanua i Cakaudrove i Sokula. Sa qara ca a cavudraudrau ni vanua. Ina noqu doladola tabu i Lalagavesi, vua noqu ragone Ratu Au, a vuvunivanua i Cakaudrove i Sokula. Sa sosoro oto. Yaqona, ai na vanua drau ni vanua. Sa tau i loma ni vanua ai na drau. I valelevu i Lalagavesi. Vei ira gone Ratu Au e Sokula. Ai vuvu ni vanua vakaturaga i Cakaudrove. Sa ciqomi tiko yaqona na yalo ro'oca. Yalo doa, yalo vakabibi. Yalo ni lomasoli vakaturaga. Veivakamenemenei. Na nomuni maroroi tiko, veivakaturagataki. E vaka me tou sa mai veivakoti voli ena se bogi caca ni siga nikua. O mani vaqara dina i lagi. Vakatamata sa tabaka yani. A cavudraudrau ni vanua i Cakaudrove. Ni solia sobu mai Oloau o na loloma. O na veivakalougatataki. Vakalougatataki tiko a vanua. Qaqa tiko na veiucu ni vatu. Tiko vinaka ena sautu. Rawa vakavinaka o datou veivakaturagataki. Ena se bogi caca ni siga nikua. Na lotu vakalevu. Eda ana mai na vuana. Dei ni eda vakatubu ga o Jisu Karisito. A dei tiko o datou veivakaturagataki ena veigauna vovo sa tu mai mada. Mana. E dina. Odo. Do. Na. Rose! Sa bale waqaqa! Sa bali! Sa bali! Sa tani! Tania! Ni vewai! Sa li vewai se! Ai sevu, ai sevu na gone vakaturaga. Vaqo gone turaga ra Tui Cau. A vuvu ni vanua Cakaudrove. Me drai vinatua vanua. A rurutua cagi na bai. A dreu tua vuata. A cabe tua i a. Ei, mai dina. Ai se dina. Sikita. Loba. Laki cavu mai na Vunibamila. Tavuirara sovia. O cei ka sovia? E sovia ko Tamai Lovika. O namu a vanua lialia. Wailuleta ka cika. Ka ciba nei. Ei! Ei! Na cavaku ra veitulia kina. Na lomaku na kena iwase na Bamila. Na keku tavui ra vakatagia. Tutu! Ave ki cake. Vinaka vakalevu. Bera beka ga niu na vosa ena noda vosa ena vakavinavinaka. Rawa wale ga mo nu vakavinavinaka na lewe ni vanua me vica wale ga noqu vosa vakapalagi. Na vu'udra na wekada sa da mai toka veicuru mai toka qo. Sega sara ni matata tu se ra kila vinaka tiko na noda vosa. Au sa nuitaka ni tonu na vakavinavinaka ina. Ladies and gentlemen, on behalf of the vanua of Lalagavesi, on behalf of the Honorable Prime Minister and his fellow cabinet ministers and assistant ministers, including members of the opposition that are present here this morning, I would like to say a big vinaka vakalevu for your witnessing this great moment of ours in the vanua, trying to celebrate the great achievement that has occurred a couple of weeks ago in a new leadership in government. The leadership may be new in this new term of 4 years, but the hands at the helm is an old one. He's a member of the old guard in the Pacific. And as I say this, ladies and gentlemen, There are some great politicians amongst us here this morning as well. I can't mention the full and all the names, but I've noticed a few. Ratu Rotiseru Buleruarua, and a few others that are here. The vanua also wants to celebrate the choice bestowed upon me in ascending to the Speaker's position in Parliament. As I said in the vernacular, ladies and gentlemen, this is not new. The Speaker's position may be new to us, to the family, but the participation in politics has been in our bloodline for a very long time. You may notice that one of the parliamentarians sitting out here is Brigadier Naivalurua. He's a member of the opposition. But he has been serving for a long time as a military man, and especially serving under our late great chief, the Tui Cakau, Ratu Sir Penaia Ganilau. And I think never in the wildest dream of the late Turaga Bale Tui Cakau, you would see to this day that Brigadier Naivalurua is a member of Parliament. Well, ladies and gentlemen, we've achieved great things in our journey. It's not new. Rabuka has retired. But I humbly requested him, together with the wife, Sulueti, if they could just serve just one more time. Well, he reciprocated by asking me to stand also in the elections. And even to the extent of being chosen to be the Speaker of the House. It's a great achievement, and we would like to thank the Almighty God for it, for His blessings on each and every one of us. Nomuni turaga na marama, au tito da gunu malavu. Au ila sara ga da vasenuganuga ni tiko na matanitu, e Prime Minister vakacegu, Qarase. E rau mai qaravi qi na wekadatou mai Moala, o Kanala Draunidalo. E beci dua tale qo, io qo sa qai levu sara. Io, au vinavinaka e manu, na turaga na marama. Mai na veiucu ni vatu cocoko sara. Sa dede ni qai butuka tale mai na nomu loloma ni oro. E manu vata au tu sureti ga me datou lako mai. A ituvatuva a matailalai ni a vakayacori qo e la toka o ratou na turaga vakataulala toka qo. O Sota Drodro toka qo, Jone. Eratou na turaga na marama ni valelevu e Soula ena vanua. A dua ga na veitalanoa sa lai yaco sara me Eniqena ena Roa. Vakavinavinaka ni maliwai eda tale toka mai Avula na matanivanua levu. Au nanuma de sa na malele toka ga vakalevu i na yanuyanu o Naigani. O ratou ni Cakaudrove e ma toka ga. Dua e rau sota na waqavu o tama o Rodrodro. E tale ga sa dau matau sara i Matu. E dua beka e uta mai na soqo oqo na noda lako vata mai. Na vakalevu turaga Prime Minister. Na vakalevu Sulueti. Rauta galugalu tu na itavi. Na vakalevu dou sa dou kacivi ma dou dau ni veiqaravi. Era dabe toka ga qori e yasamudou na, o ira era sa dede na qarava na cakacaka vakapolitiki. Ratu Lului toka qo. Au sega ni lai rogoca tu na veitalanoa qo se sega. Ina taci i rau toka e sana o Jo Ganilau. Kemunu na turaga na marama, masi ni vanua o Lalagavesi. Sa totoa na veitooni, sa totoa na cakacaka ni veilomani. Sa vakadinadinataki toka na talai ni Alou toka qo. Ni gauna oqo sa gauna ga ni cakacaka. E sega na kaukauwa vua na turaga na Prime Minister, se vei iratou na ministers, se vei ira na lewe ni bose lawa, se vei keimami na veiqaravi ena loma ni bose lawa. Sa na vakanuinui ga ina Tamada sa cecere sara me kauti keda ena ilawalawa oqo. Ena vakatovolei tiko. Vakatovolei tiko na ilawalawa oqo. Dua me vakatovolei tiko na duavata, na veilomani, ena vosota sara. Yaca ni Kalou da qarava tiko oqo, vosota vakadede. Meda vosota sara vakadede. Baleta sega ni dua e bula se ana mai na mana. Vosa ni Kalou sa tau oti. O ana ga mai na buno ni yadremu. Rawa ni o buno vakaleleka, rawa ni o buno sara vakayabaki 10 se 20. Sa na qai laubo eso na mawe ni nomu veiqaravi. Qo ga na vanua e vakararavi tu ina o Lalagavesi. A sa noqu masu tiko ni o koya oqo me na noda masu vata. Ena masulaki tiko na itavi bibi sa veiqaravi tiko ina na qase ni Dre ni Wai oqo. Sa Prime Minister tiko ni noda vanua. Sa tadolodolo mai na katuba. Bera ni tau na itotogi ni valenibose lawa vua na Prime Minister vakacegu. Sa ereere toka o ratou na itokani ni veiqaravi vakacakacaka vakamataivalu vua na Prime Minister. Toka e loma o Brigadier Naivalarua, o Komada vakacegu o Naupoto. Sa rogo mai vei Naupoto ni sa domobula sara ga o koya, nona sa qai butu na valenibose lawa, qai kila ni sa rui vovo na veiqaravi e loma. Ena levu ni dui yaloyalo e tu i loma. Lomasoli na turaga Prime Minister. E lomasoli e vakaleleka ga e vakagauna, e? E Brigadier Naivalarua ena sega ni soli vakadua tu a. O yau meu sa qai ena referee tiko o yau. Sa dua a sa vovo. Eda vakatovolei toka na siga ma. Io, kavetani ni lawalawa e cuva tu ga e yasaqu. Qai solia vakamalua tu ena nona lewa ena nona talifoni vei rau na to ni vala i loma. Ka mai na lai yaco me tau dua na lewa, sega ni lewa rawarawa. Lewa vovo, vakabibi ni da veilai vakavinaka. Da tubu vata mai, da mai veiqaravi tu. Qe sa qai tovolei kina na vakaevei na nomu lotu. Jisu mada qai na italanoa na iVola Tabu. Qai lomana na tamata ivalavala ca. Ni sa vakatusai ena tamata ivalavala ca. A qai mada ena turaga edaidai ni a daru tiko kina mai Parataisi. Au a nanuma ni na rawa ni vakatusai au Voreqe meu solia tale ga vua da yalo vata i ma. Ia, a datou tiko mai Gau na turaga o Voreqe Bainimarama. Dua tani na cagi e liua. Me lai taqasa toka na lewa ena dua na lewa mosimosi sara. Qo na veiqaravi ena vanua nu marautaka tiko. Sa sega ni rawarawa. Sa bibi sara. Sa viavia dina ga i ke na vosa na turaga bale Tui Caucabale i Vuduva. Dou veiqaravi mada na iqama, dou sivita na 40 yabaki. Eu se veiqaravi tu ga qo, e dina. Keitou vakamuri na mawe ni yava e sa bau quraqura dina. Au via vakavinavinaka vakalevu ena soqoni niua. Vakataulala vei kemudou turaga, marama ni valelevu e Saula, nona vanua. Tiotio ni yasana, turaga Diou, era vakailesilesi vakamatanitu, vinaka vakalevu, turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na veiqaravi niua. Vinaka vakalevu na mai qaravi rawa na itavi. Ka dua la ga noqu itatau, nu vakayagataki na vakavinaka na gauna oqo. Nu ni osoti Prime Minister sara, but sa senior Prime Minister dou waqe oqo. Qo sa viavia rau apelu vata tale toka ga. E vinaka ni sa tereni vinaka tu vei tuaqu manu. Nodratou veimatai mai na vatu. Au via vakavinavinaka ga vakalevu. Au vakayagataki na vakavinaka na gauna oqo, au via vakaruatani tale. Era toqo ira cavacava ni lewa. Veivakatorocaketaki, dou qarava tu, dou saga tu, dou tu ilalavi, uca beka qo, uca qo. Io qo sa ra yaco mai. Au sega mada ni kila niu sa na tarai iratou tiko se sega. Au kerea meu na cavuyaca ga yani, dou tu cake sara turaga assistant ministers, minister sara ni bula, e. Vuavua ni minister ni vuli. Qo, vata vakasausau. Mai Wailevu na Vesi. Dede tu nona veiqaravi na matanitu. Sa vuvu sara tu ni minisita ni vuli, emudou na komiti ni oro ni vuli toqo. I Mudrau, o chairman, ena ino ratou ena dauniyau o Vaturogo. Levu na gauna qai tarogi ga ni sa vo ga e 20 na dola se vo e 5 na dola. Na matanitu sa oti e vakatabui tu na dau ni politiki me tou sema vakawalaiba. Ia qo sa tu qo assistant minister ni vuli. Vinaka vakalevu assistant minister. O Vocea toqo, o datou qase ni Vaturova. vuku ni minisita ni veivakatorocaketaki, Taudau Orelevu Talagi. Vinaka vakalevu, Assistant Minister Vacea, Brigadier Naivalurua, na vanua sa ili e vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veiqaravi, Brigadier. Rauita Valalabure. Dua datou gone ni Sovatabua oqo, vakaivola ena lawa, vuku ni minisita ni curu vanua. Minisita Filimoni. A datou qase ga ni Orocau oqo e Loa, luvei vuniwai, dua na dau ni lawa. Sa ladeva mai oqo na buturara ni politiki. Sa da vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Minisita, Minisita ga ni Bula. O tou gone ga i Somosomo. Minisita ni Bula toka oqo, toka i Dauna, oqo na qase ni Namu'a qo. A civa ina toro tu qori ni o Namu'a na vanua ni lialia qo sara. Ia, qo na vunivola tudei ni tabana ni bula. E vaka e tiko o vuniwai, so ira na nasi mai Waiyevo, dou qilo rai drau vakavinaka sara, rau sa tiko qo. Rau na icavacava ni lewa, rau toka qo. A qai toka o Radini Prime Minister Sulueti. O Sulueti e tale tu ga vei kedatou loma ni koro qo. Na yasana i Tubou. Na yasana tale ga vei iratou ni Cakaudrove. A qai toka na turaga Prime Minister. Re, meda vakasausau sara vakaukaua. Vinaka vakalevu. Au bota maga na malanivosa au a nanuma meu mai cauraina. Meu vakaveilai tini ira ga qo me ra ni oti niu vakasosa tani ratou sara. Vakavinavinaka tale vakalevu. A vakanuinui tu ni dua na gauna vinaka e ota matadatou qo. Soqo qo niu vosota. Au a sega sara ga ni vinakata me lako ena dali lavo ni oro se lavo ni vanua. Tu via boa mada a cava dina ni veivakaturagataki tu vei keda, e. Ia ni mai rawa, sinai. Sa au vakavinavinaka vakalevu. Vakabauta ni sa na totoka ga meda na qai vakamuria ga vakamalua na nodratou ituvatuva na turaga vakataulala toka qo, eratou na masi ni vanua. Ena vu ni siga ni ua. Au tu ina mai dua tu noqu itavi ni vakavinavinaka levu, ni vakaveiletaki, veitataunaki, sa yamana e levu. Oi, oi. turaga. Rokovi a vanua i Lalagavesi. Nodra itiotio a turaga i Soula. Vuvu ni vanua o Cakaudrove. A turaga Tui Cau. Oi, oi, oi. Dou sa dabe a masi tabu ni vanua o Cakaudrove. Na via vucere. Ila ina oda yasana vakaturaga. Veiyaco ni vatu. Duatani a dra ini odatou oro turaga. Ena matailalai vinaka ni siga nikua. Yaco tiko ena itutu. Vakanananu ni vanua vakaturaga o Cakaudrove. Mai vakayacori a soqo ni vakasenuganuga vua na lalai turaga. Vuvu ni vanua o Cakaudrove, turaga Tui Cau. Sa ra veitooni yani na vakanananu ni lotu. Tabana vakacacana ni matanitu. Era veiqaravi ena loma ni nodatou yanuyanu vakaturaga. Ena nodatou loma ni yasana vakaturaga. Dou nanuma turaga ni vura wale ga edatou a i Cakaudrove ni ua. E vura tale ga o Viti. A soli tu ena drai. Sa vakaraitaki tu ni sau ni vanua. Ena noda veisauvai a lewe ni vanua vakaturaga Cakaudrove. Ena nomudou vakanananu turaga e vakalevu vakataulala ena loma ni nodatou oro turaga. Mai vakayacori e dua itovo vakaturaga ena mataka ni siga ni ua vakaturaga. Ka vuvu ni vanua Cakaudrove, turaga Tui Cau. Na siga tiko wale a iliuliu ni noda matanitu. Era nanuma me ra tio. Sa qai solia ya na nona vakaro vei ito a nona matabose, matabose lawa. Ito na tio tale ga na mataka ni siga. Ko tumuna na ila lewe ni vanua Cakaudrove. De rairai, e sega beka ni dua a gauna me ena ia na levu era luvei Cakaudrove era cabe me ra lai dabeca loma ni bose lawa ni noda vanua o Viti. Va ina loma ni bose yaco. Ena rairai ena sega tale ni dua ena gauna i mada. Sa e ga qo a siga da sa ila ni sa lesia a lou. Eda na raici kina. Vatu ni vanua. Au sa mai vakaraitaka ina nona vakavinavinaka. Turaga Tui Cau. Ena turaga Prime Minister ni noda vanua, na nona vanua, na nona vanua e Naqoro Vakarua. Na vatu vaqori lai vakaturaga Ratu. Ena veiqaravi vakavanua ni vakasanuganuga nomu sa mai cakava na bogi ni siga nikua. Na vakalevu yalo ni veivakaturagataki. Na vakalevu yalo ni veimaroroi ena itiotio vakaturaga. Vinaka vakalevu a yalo ni veivakamenemenei. Sarava o Cakaudrove na siga ni ua. Sarava tale ga o Viti, sarava o vuravura na siga ni ua. A nodatou ibole se a ilai tani ina na nodatou loma ni yasana. Domo dua tiko ga a nodatou loma ni yasana vakaturaga. Io, e beka ya a raica ina loma ni nodatou palimedi ni vutucoqa vei ira luvei Cakaudrove. Baleta ni muri tu ga a era ila o ira tubuda i mada. Domo dua ga a vanua lalaga Viti. Qo a odra i au. A odra i au a turaga Tui Cau. A odra i au ena loma ni na vanua, na nona vanua i Cakaudrove. A odra i au vua vei ira emudou, emudou taucoko sara a masi tabu ni vanua o Cakaudrove. Veiyavusa ena veimataqali, ena veitotoka. Ena da tiko rawa na siga ni ua vata ira era tiko mai na dela ni yavu. Sa odra iyau ni vakaraitaki ni dua a iyau sa voli tu mai na sitoa mai Suva, a mai tawa i e. Vakaraitaki tale tu ga yani dua isevusevu ni vakavinavinaka. Loma ni veiqaraqaravi vakavanua sa mai sarava ena lagilagi ni siga. Sa mai qalovi. Sa mai cavu ena cavudraudrau, mai vakaraitaki me eti na medra bilo vakaturaga. Dou sa mai meeta a turaga Tui Cakau. Me yacova mai ni ua, tao tu o lomalagi, me se oni se tau mada ena uca. Me yacova ni oti a noda veiqaraqaravi. Siga levu ni siga. Vakaraitaki tu a saumana na sauroba tu ni noda vanua ena veivakaturagataki, ena nomuni veivakamenemenei na lewe i Cakaudrove vua turaga. Sa laveta au na nodra vakavinavinaka. Nodra vakavinavinaka. Vuvu ni vanua Cakaudrove. Ni emunu cocoko sara. Ni emunu a masi tabu ni vanua Cakaudrove. O ira a nona masi turaga, a Tui Cakau, Tui ni Ua, turaga ni Viavusa, dua turaga ni Tiina. Vinaka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki ena veivakamenemenei. Sa ena amunaga, sa mai tubera ena matamudou. Veiqaravi ena siga cecere vinaka ni siga ni ua. Emudou a vakataulala, dou vakavuna ena lagilagi a siga ni ua ena loma ni nodatou oroturaga. Na vanua Lalagavesi, vaqura lalai turaga, a Tui Cakau, a Isou-ula, vuvu ni vanua Cakaudrove. Veidalaniyavu, vei na masi tabu ni vanua Cakaudrove, na veidalaniyavu, na veiyavu cere turaga ena nodatou loma ni yasana. Veiucuna, eda ilai tani ina eda yasana vakaturaga Cakaudrove. Ena liwa, ena muri, a qai sosorai tu. Sa ena tamata. Qo vakarua na itiotio vakaturaga. Liga ni veiroko na matanitu, dou sa tiko ena matanitu. Dou lewe ni vuvale na nona vanua o Lalagavesi. A dou a iro ovu. Na vu ni tutu rogorogo vinaka. Vu ni ibalebale sa oto. Na ni mai guna i rawa tiko ina matanitu. Au sa ciqoma nomudou, au sa lave i lomalagi me sobu ena veivakalogotai. Logota voli.